Again pai pai twlang kabo. Oh. Athor tab tamo tabuk ready khe rakhai tongo. Wow, wow. Omo khe aswk kheno o mai hiligo o ma. Tai kisa chikon chikon phura kha kaba. Lamsogo haino hai tini ni vlog o. Hingke tini tam samung khlaina nai tong. Hingke norok puilano sai rw suano. Mai bornani season thangkha, mai ranani season phaikha. Hingke tini sini rok bo mai rai tonglaikha. Hingke mai rana hingke to ang hingke mai rana hingka hingke nana, hingke dai, ama, hingke yong. Hingke borok khe mai ranai. Hingke ang khe to mai rakanai se. Hingke norok nai tongdi tini ni vlog no paithak jora sai manano. Mo khe baba kwnwi tubu, mo khe ma kaisa tubu. Ang khe kaisa phano tubuya kho. Baba song simi no rakai tongkha, ang khe rakai, ang tabuk se start khainai. Khorang sogya hai wng tongkha. Hinkhe baksa baksa borok rok hinkhe tano swngwi tongkha, nwng bahai khe tini mai poja aswk rakai tongkha sa hinwi. Hinkhe baksa baksa aro comment khaibo swngwi mano, tamo nwng tini bodei khe sal pawi nai, nwng bahai khe mai poja rakai tongkha sa hinwi. Hinkhe mai poja rakamani hinkha hinkhe to naidi chini nogo samung khlainai sabole tongba. Babu khoroksa, ama hinkhe ang. Tai mwnai khoroksa tongo. Hinkhe mwnai to tini kisa busy. Hinkhe nogo samung khlainai kwrwi. Hinkhe ang bo uansukha. Haino nogo achugwi tongwi wngya tini ang bo samung ma khlai sinai. Abagwino ang bo samung khlai. Tinta sokbai kho tabuk, mo tinta sokbai kho tabuk thangnai. Ama songkhe swkang swkang. Amswk kheno lengo. Kotorma kotorma hiligo ang puila o hiligya hisi tongmani hiligo mar kheno. Thangwi tong tabuk khe ang. Chwla bwsa tamni bagwi hinjak ba? Nukhungni samung chwngbo khlaina nango. Bwrwi bwsarok mang khai khe wngya. Chwlarokbo help khai nango, chwlarokbo khai nango, abagwi chwng joto. Tei se tongo salsi thangnai khe ekdom pura sarik wng thangkha. Paiti paiti ti phai tong. Paiti paiti khe rakai tong bo. Wow, wow. Omo khe mai se muya khu. Chwng khe mai rakai se tongkha. Hinkhe nana hinkhe mai rai tongkho. Hinkhe tak dai bo phainai, dai bo ranai. Nana bai dai song khe to rai tongnai. Hinkhe chwng khe mai rakai tongo. Hinkhe ama songbo mai rakai tongkha. Hinkhe jotono pal pal tabuk chwng mai rakai tongkha. Biyang ni mo kwbang hilik. Ma? Oron da? Nanai, nanai. No twlang gari. Kaisa, kaisa khe twlang ni khe. Oko ang obo twlang sinai bono. Tani nwng obo twlang sinai. Tei bwswk tong kho ba? Tei bwswk tongnai ba? Tei charta tongnai. Tei tinta tongna pho. Om bwrwi chuk phano phan tong se. Nwng koi twlang nai? Tinta. O yong tong kho bwla. Pai pai twlang kha bo. O. Athor tab tamo tabung pai thanai. Athor tanta daile khaijak da. Bro. Hingke bo 19 ta ta. Tam pai thanai tam tirok ba. Chwng aswk sal romwi muruk laimani kosto khlai laimani hingke tini khe paikha. Tabuk mai tini khe nogo mai rabai khe ba nogo twlang sinai. Babu pas pai kho yang. Tei kisa tong kho gari phai kha hingke no. Load khlai lainai twlang lai sinai ta. Gari bo phai sok paikha hingke chwng tabuk mai rok load khai lai sinai. Load khai paikha hingke no chwng thang lai sinai. Tata bye bye hinwi nogo. Haiphano tata bye bye ya kho. Teibo tong kho. Mai rajaknai kwbangma se tong kho teibo. Hingke amorok rabai phuru hingke teisa ma phai phinai hingke tini to kisa se ra kho mahai. Hingke teisa chwng phainai. Thaising wngkha hinkhe chwng mai load khlaimani, tabuk khe directly mai karilaikha. Ani mama se tabuk khe ani cameraman, mama se tabuk ano camera chagwi tongsio. Hinkhe babo hinkhe kaisa kaisa khe kari tongkha, hinkhe ang khe yango maino bail bail khe berai tongkha. Hinkhe ang ani life ni mohai samung tini no khlai tongo do, ang waisa phano mohai samung khlaiya. Abagwi kunu bail maya wng tongkha ta, tam khlainai, tam khaiya. Babu bo first time no hinwi mano, tamo hinkhe bo first time saimaliya, bike rok khaijak wngna. Ang to ani, ang khe first time no takhwlai khai tong. Mane mohai khe samung, mane waisa phano ma khlaiya, hinkhe mohai samung tini no ang bo ma khlai tongo. Babu hinkhe to agi rok khaijak wngna. Ang khe tini no first time. Khe mama khe camera chagwi tongo, ang khe kaisa kaisa khe bus khai tongo, babu hinkhe kaisa kaisa khe khitari tongo mai hinkhe. Hinkhe sal bo thangnani naikha ba, hinkhe tabuk khe ang bo kaisa kaisa khe khitari tongkha, babu bo khitari tongo, ang bo khitari tongo, mama hinkhe video chagwi tongo. Hinkhe kisa le samung agukma hai, hinkhe ama bo phai sok phaikha, nana bo phai sok phaikha, tabuk borok khe himwi haio, babu bai ang hinkhe gari kaui phaio. Hinkhe mohai kheno chwng tabuk mai kaisa kaisa khe kari tonglaikha. Hinkhe chini vlog tini ang aswk tei bang rwliya, aswk jora nung sinai. Tamni hinkhe tini aswk video chapjak liya, video chaknani jora maliya. Jora manphuru haino kisa kisa aphuru haino video chakna rwma simo. Jotono no hambai.